Dak lang, dak. Dak lang, sunod. Tako lang, kiligan ka lang. Hoy, di daw magpanik. Relax, di magpanik. Kilawag, di magpanik. Kaya lang. Kilang ma'am. Relax lang. Relax lang, relax. Relax lang, relax. Okay, I should get out now. Suga, oy. Suga, oy. Tama na, kalma lang. Oh, na gini, pinakakusog na gini. Oh, nag-yun eh. Oh, nato. Kalma lang, May. Layo man ta. Layo man ta sa poste, May. Ay, magpapay. Kalma lang, madam. Swerte ko suga gitu, oy. Murag din na gini 7 ba? Ah, mas kusog pa niya ito. Oh. Okay. Kung mag-lechon pa niya or No, aftershock no. pa niya. Ah, magditsun na ni. Di na ni aftershock. Oh, sige. Ayaw mo na usok. Uy, hawa mo din na! Hoy, hawa din na! Disti o, nagliki. Padayon ta, Cheng! Magpadayon ta! Uy, naglino po na ginukulod ka. Hala, akong anak dito, pisko. Paduol po doon sila daw. Nakaayo, oh. Oh, liki na kayo, tid. Ako na kayong liki. RFM ka XI. Umahong ka dyan po. Ito mo appeal ng pag-anan. Yeah! Out!
Naagi, nainagpuan diyan, nainagpanday. Kusuga to eh. Sus, na dire, way tao na dire. Ay, kila kayo. Ay, kila kayo papa. Sugo eh. Wala naman sa dire. Ay, nasi Ate Linda. Ay, tao dire.